Sengkreng apor le laru ave. Kejang sira ahut nangpen ne. Pu ma te ho. Nese ke vo-ak ase pinak amathe di lun abang ene lun tap le sitame ahok vek alam abang yo sengkreng apor si arve keja. Yo. Lasi hedi neli dak environment nangpaklangpo dei. Kardom Karbi arat and welcome back to my no famous YouTube channel Hilly Vlogs. Labang ke ene pu intro ke soi thap sayat le he. Sitame ahok alam abang ta ene puta pudam nangne he, alam abang famous melang lasi. No famous pulo he, English thek o mati neli abang ke. Lapuson le he. Amat pini abang ke pamo kechengsi neli lun ilun hedi. Sengkreng apor le laru ave pu asonsi. Sengkreng apor si arve jang aret mati yo. Nini ne nithom ne dolo yo. Nelitum anat mate nelitum arong anatthu ke arve kejang hedi. Yo amat. Ilitum achetongte ta nithom ne niphli ne dokoklo di, neli mane lam arjan kaselamji apor chetong-ik theret lo. Athema neli hem sai dokok, mane neli hem sai dokok, Barithe karkli lapulo ma chojun pulo mate arnam kethe. Kachikhiji pu ajat nelitum hem abang, mane se karkliji, chojun karkliji pu ajat. Lasi asapso hem abang sai biji chet laso ajoine lo yo. Lasi nanglitum sitame apor dop te mo nangchetongdun-iknon he neli la no famous YouTube channel adon arap atum an he mo arni abang neli nangthan-ikpo, non ma nangthan thelang he. Lasi lapulo. Amat pini abang ke dok bikbik ong pu amatsi asapso kecho a-vlog si pini abang nangvanpipo pulo. Lasi tangte kecho adim nangdun-iknon, lapen selam lelang jat ta nanglangdun-ikbom tha, kaselam a-style paprek jegi pu ajat mane bang alongsi thekdunlong. Pu ajat he, mane kachitingdun, ka-follow-dun asonlo. Bang along thekdunlong ma haso atengsi keklemji. Pu ason ta thek-ik ne thekthe ne nanglangdun-ik tha he. Dei ho. Non abang ke me chopakar-etlo yo, amat yo. Kangsam thu ke puyok phlotlo rat atum. Lapen hedi arve kejang ajoine he yo. Lasi non amat ke dak neli-ik apei arlo si kedo yo. Ladak si kecho kejun thegi pu ajat lapen jo ha lapu-an abang ke halabangso apei pen hapu apar hidi angse lo yo, yo. Amat arve kejang amat nelitum arong ke inglong atok dukvok pusitame kelang abolon do nangnak ason jo, la neli-ik apei arlo ansi nangpaklang chotpo pini abang ke. Yo. Langmesen nangnak. Lasi, oh, yo lahai abang ke tomon ta dokok, tumi tumi dik along ma la rubber arvo keklo he. Yo. Langthu me-olo arokom. Kacheplangthu. Jo, rat atum, pini abang ke labangso ahan arvo alongsi, la rum api a-ok, mate phak a-ok, mate longhong a-ok abang kejoksi, lapu thapthotpo, anpare borchekpo, anpar ke ladak kejok, lapuson ajat lo yo, pini abang ke chome chono abang nanglitum nanglangdun tahai yo, lasi yo lata buidup lang. A-ok abang asapso ver he yo. Lasi. Putih sek dak pincho. Ningkreng apor le arve yang tu de rat atum yo. Lahai akove arong osomar. Lahai abap atum aning arong pikpik po. Lasi non hala pamo alomso het ke, alomso aphrang ke neli pilo pu ho. Ok imung kang-etlo lasi ha me alongsi dolo alang pong ke lasi yo. So han thor athe cholik lang pulo. Oi, phophe de. Oh, chui. Yo. Ok kachonghong esek labangso ahan thor athe chorong pu. Lasi, yo. Kethor. Pu hidi lo ho. Yo, arve nang lok lelo yo. Arni puthu ke thek an theklonglelo. Penap penap dik yang bom lang bom laho. Jo. Jo. Dak rit angbong si ok nangcho ma hedi. Amatsi la pinak lo jo. Lasi non abang ke mari thik bom lang, mari thik bom mane anthun bom lang lapusi ningje nang bom. Anpar ke hem asar nung angsong men dar kethe o bom jo la. Ruve kejang, mate arve kejang hedi. Ingsam dop lang me dung me chinghip. Me chingtang ring jo, kereng me hedi. Lasi non son arve yang seta dom mesen ho. Wah. Non abang ke jo, jangthu. Kapacheman lok lang non si jo. Thak ok athu, thak ok ayangthu, lapulo bo ho. Thak ok athu, thak ok ayangthu, jo. Lasi duk wok amat hala. Jangthu keme abang van nong dalo. Hancho jangthu lapulo bo, jangthu keme pulote. Jo, refine oil pulo ma, mithatel pulo ma. To non abang ke lapulo jangthu ta dolo jo, pare jangthu nam jokphlot lo jo. Chak kep, krep ho, chikai ingkoi, chipa-ik jokphlot lo jo. Mari abang ke thik tang lo jo. Lapu alangli waiter, five star hotel lo waiter tho dei lake. Jo. Jo, an pamen lo. Anke lapu. Pu ke nelo lake. Oh. Ekdom kimung pen abhere velo pachomepik pulo neli ning matha ke. Oh. Labangso a-ok ke sekhok sita nanglo bo. Nang reng isi nang pu ke? Lalo nelo. Ne lale sekhok pulote lin ke bak namthudetpo pu la he ning matha ke. La anke pini laipat pu ne pini la ta lin pho bak namdetpo. Thot chala. Non ajo ke konat ne phak ok kelong lang ke. Ko tini delo ne longlelo bon. Ko pina volom chu chu boi phit ne ho. Non aning sa ampor phak ok longle puchi ne ma. Joklu. Pameno. Chu joklo ko ne ko. Pameno, pameno. Oh, ko pamen pu. Jo, rat atum. Finally. Men chitlo. Pamu pen abor apot hedi jo. Ladak arlo si keborlo jo. Jo, ladak arlo si phak ok dolo jo. Jo. Phak ok pen hala lai arvo pusi bisi, lai arvo pusi pachethang ong ong sita Karbi alam pen laso arvo aphan koson kipu neli ta ne arta avedet lang ma chinidetlo. Nangthan dak tha. Sitame lai ponsi chini un cholo jo. Jo. Lasi non abang ke kecho asai lo klempo lasi. Langbom si nang he. Kangting ta kangtinglo anpar jo. Lasi vlogs ta pajut nangpo dokdoklo bon rat atum. Amat. Jo. Kebor pame ko-an e chome chono de cho si nang de ho. Nang langdun thai. Mane nangdin ri sita he. Chome han. No. Atum ba klem lok la. Ne ba kecholo. Amat aseng ipi abang dak do-et-edetlo. Harsune lok ta pidun longle, tha pidun longle amat. An do-edetlo sita chomesen. Aseng ipi abang chokchoklo. Asli langbom si nang de, lang alom so. Labang le son abang lo jo, labang ke kitun abang lo, kimung abang lilo labang ke. Apam mohet hala. Phak ok athu pen ajangthu pacheman abang he, lalo jo. Lapen ladak abang ke tamari. Jo, ke labang ke apam mohet abor ok lo jo. Non abang ke jo, mari pen abang lo, ready lo jo. An ta kangchirlo pu amat five star hotel a waiter atum pule ke dera dera ma jo. Komat jo latum abang ke, oh, lale John lo. Oh. Lale John lo. Lale John lo. Jo. Oh, komarli an avedet mang ke? Dolo, dolo, vanlo. Oh. Kecho pangcheng lum pare rat atum jo. Pamu pen pubom. Chomesen. Amat pini abang ke nanglitum jo la angsong he. Sarnung angsong along ase ta arjulonglo, ingleng pephrop pephrap he. Arve the-o. Amatsi hem do bibi ong pusi nanglitum aphan kecho video selam rong po pusi kevang he jo. Lapulo jo. Aseng abang chok-edet. Amat la-an chome-o-edet ason lo la. Chimung ma seta chomesen la he. Udan lote thangta avepin mati. Yo, lasonsi bor het ayar yo. Anpare kor pong kor kut te chomesen lo ya. Amat rat atum, pini a-vlogs abang ke kecho kejun pu arve kejang apor hem do bikbik ong pu amatsi ene pu kejui ason amat nangvanpidet he. Lasi nanglitum aphan nangpachori puta nangdin ri he. Lasi kechokche dokok pulote diya iknon lapen jongsi neli no famous YouTube channel Hilly Vlogs along kedamtang alam arjan ta langmesen sen thekponlong. Keronji ninghang pulo tangte ron ik tame. Lasi kangting ta kangtinglo apot. Non ephrang alam arjan along le chetong thu-ik bomlo na rat atum. Lasi kangtonlo. Pini alam arjan mate vlogs video abang ke di. Lasi kadokave atum aphan ta tata bye bye lo, nangchepadilo, mo chetong thu-ik bomlo nang dei ho rat atum.